ndai kamhpa shara, i shi hpa n lu galaw ai, Karai Kasang hpe sha shi gaw kamhpa ai, complete dependence hku na, shi hpe matsan dum la na matu, i shi hpe lanu lahku la na matu, shi gaw kamhpa nga ai, ndai hpe anhte mu lu ai rai nga ai. A lu ngwi pyaw ai, chyeju hte hpring ai manap rai u ga law, dahpawt manap kalang mi bai, Karai Kasang a mungga kaw na bai, yawng hkra chyawm n-gun la na matu, lata da ai Chyum daw gaw, Shakawn Kungdawn 123 kaw na rai nga ai. Ndai Chyum daw gaw, anhte asak hkrung hkawm sa lam a matu, grai nna ahkyak ai, ga san mung rai nga ai. Anhte a yak hkak ai, ru yak ai ahkying aten hta, myit mada shara gaw gara kaw na sa wa ai, ngu ai hpe, ndai Chyum daw kaw nna, anhte chyawm n-gun la ga, ngu yawng hkra hte hpe saw shaga mayu ai. Ndai Chyum daw hpe shawng nnan daw kaji 1 hte 2 hpe hti mayu nngai. Shakawn Kungdawn 123, daw kaji 1 kaw na 2, sumsing lamu hta e dung nga ai wa e, nye a myit nang hpe a mada yu nga ai. Yu mu, mayam ni a myi, Madu a lata hpe, shingnan num a myi, madu jan a lata hpe mada nga ma ai hte maren, anhte a Karai Kasang Yehowa gaw anhte hpe matsan dum nga ai du hkra, anhte a myi shi hpe a mada nga mali ai. Ndai daw kaji 1 hte 2 hpe hti yu ai shaloi, Shakawn Kungdawn shara hku na, grai myit katu ai hte Karai Kasang kaw e matsan dum hpyi taw nga ngu hpe anhte mu lu ai. Ndai shi matsan dum hpyi ai gaw, shi gaw ntsa de mada yu ai. I, ndai kaw e tsun da ai, sumsing lamu hta e dung nga ai wa e, shi gaw Karai Kasang hpe yu let, sumsing lamu kaw e dung taw nga ai Karai Wa hpe e shi gaw matsan dum hpyi taw nga ai rai nga ai. Shi a myit masin gaw ndai ntsa de yu ai, ye shi hkam sha taw nga ai lam ni law law hpe e shi gaw mada, ntsa de mada yu let, i shi gaw Karai Kasang hpe tsun dan taw nga ai, ndai sumsing mungdan kaw dung taw nga ai, i sumsing lamu hta e hkawhkam hku na e dung taw nga ai, ndai Karai Wa hpe shi gaw yu let, ndai karum hpyi ai, matsan dum hpyi ai lam rai nga ai. Anhte matut na, ndai daw kaji 2 hpe hti ai shaloi, anhte laklai ai madu hte mayam a kanawn mazum lam hpe anhte mu lu ai. Hpa majaw nga yang, anhte ndai mayam ngu ai ga si hpe na ai shaloi gaw, masha i grau na gaw madu ni, kam ai hku na, ra ai hku na, mai galaw ai, i masha zawn pyi n nawn ai, ndai arung arai hku na, arung arai hku nna e galaw hkrum ai wa ngu na anhte myit chye na re ai. Rai tim, ndai Chyum daw gaw dai hku tsun da n re i, ndai Shakawn Kungdawn shara gaw shi hkum shi mayam ngu na tsun nna e, Karai Kasang hpe gaw madu ngu na tsun taw ai shaloi e, madu a lata hpe e myi galoi mung yu taw nga ai, ndai mayam wa gaw yu taw nga ai, ngu tsun ai shaloi gaw, ndai madu wa shi hpe e bau na matu, shi hpe e makawp maga na matu, i shi hpe jaw ya na matu, shi hpe i shi galoi ma shamyet shanat mai ai kamhpa shara hku nna e, shi gaw ndai madu hpe yu taw nga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai re ai majaw e, ndai mayam num rai timung, madu jan a lata hpe yu ai zawn e, hpa majaw, dai madu jan wa e shi hpe e jaw ya na, shi hpe bau maka na, shi hpe makawp maga na, dai zawn rai na, makawp maga ai hkrum mayu ai e, shi hpe e matsan dum ai, matsan dum ai ten du hkra, shanhte gaw madu a lata hpe yu let e, shi gaw amu galaw taw ai ngu hpe anhte mu lu ai rai nga ai. Ngu nna ndai Shakawn Kungdawn shara shi hkum shi e mayam hku nna e shadawn ai gaw, shi a shagrit shingnem ai, e shi ndai kamhpa shara, i shi hpa n lu galaw ai, Karai Kasang hpe sha shi gaw kamhpa ai, complete dependence hku na, shi hpe matsan dum la na matu, i shi hpe lanu lahku la na matu, shi gaw kamhpa nga ai, ndai hpe anhte mu lu ai rai nga ai. Anhte matut nna nga mai daw kaji 3 hte 4 hpe hti na nngai. Yehowa e, anhte hpe matsan dum mi, matsan dum mi law, kaning rai nme law, anhte gaw kaya kahpa nau hkrum la nga ga ai. Nhpaw n ya re ai ni a aroi arip hte gumrawng ai ni a shatan nhkan hpe anhte myit masin nau nan wa hkrum la sai. Ndai kaw hti dat yu ai shaloi, Shakawn Kungdawn shara hku na gaw grai myit katu ai hte i Karai Kasang hpe i hpyi nem taw nga, matsan dum la na matu, i matsan dum la rit, shanhte gade ram kaya kahpa hkrum ai, i ndai kaw yu yang gaw, ndai Shakawn Kungdawn shara shi langai hkrai na matu tsun taw n re, anhte ngu ai shaloi gaw, shi hte shi a amyu masha ni, mungdan masha ni mung rai na rai nga ai. Dai re ai majaw, gade ram i shanhte ni ndai zawn re ai tsinyam tsindam npu kaw, ndai masha ni, shanhte a hpyen ni gaw n-gun ja ai ni, i gumrawng gumtawng ai ni, shatan nhkan tsun ai ni, nhpaw n ya re ai aroi arip ni shanhte hkrum sha ai, i ndai Shakawn Kungdawn shara ni shanhte hkrum sha ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe sha shanhte gaw hpyi nem let i shanhte a myit masin nau nan wa hkrum la sai, dai ram, n mi n hkri ai lam ni hpe shanhte law law hkrum ai, nang du kaw pyi du taw sai i, grai rai nna, hpa mung n lu galaw ai masha ni dang sha ai hpe hkam sha taw ra ai, ngu ai hpe anhte ndai kaw mu lu ai rai nga ai. Dai shaloi gaw, ndai Shakawn Kungdawn shara gaw Karai Kasang hpe yu ai. I shawng nnan shi hku na hpa baw lu galaw ai i nga yang, Karai Kasang hpe yu let, Karai Kasang kaw e hpyi ai, i Karai Kasang hpe matsan dum hpyi ai. Madu shanhte hpe i, shanhte gaw mayam re ai, shagrit shangem ai hte i, Karai Kasang hpe e yu let, Karai Kasang gaw shanhte kamhpa shara, shanhte hpe hkye la lu ai Karai, shanhte hpe hkye la lu ai hkawhkam re ngu hpe shi atsawm hta chye na nga ai. Ndai hkawhkam hpe dai ni anhte ni nawku taw ai. Ndai hkawhkam gaw dai ni anhte hpe i bausin makawp maga taw nga re ngu hpe anhte n mai malap ai. Anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte a matu mi rai tim, i anhte a dum nta masha ni a matu, anhte a myu sha ni a matu, anhte mungdan ni a matu mung, dai ni na ahkying ten hta shawng lam kaw e hpa byin wa na, hpawt de hpa baw byin wa na ngu anhte atsawm n chye nga ai. Anhte hpe kadai hkye la na, anhte a myit mada shara gaw gara kaw na sa na, i anhte ni ndai Shakawn Kungdawn 123 kaw na zawn, anhte gaw ntsa de mada yu ra na rai nga ai. Anhte a sumsing Karai gaw, anhte sumsing lamu na anhte a Karai Wa gaw, anhte ni hpe bausin makawp maga ya na rai nga ai. Shi a tsawra ai, lanu lahku ai, shi a kaba dik ai kumhpa hpe mung anhte hpe jaw da ya sai. Dai Madu Yesu Hkristu a marang e yubak kaw na lawt lu na, i anhte a wenyi lawt lu na matu, shi gaw anhte hpe e ndai Madu Yesu Hkristu ngu ai kumhpa kaba hpe jaw da ya sai rai nga ai. Anhte hpe dai hta sha n-ga lam woi na matu, n-gun jaw ya na matu, shi a chyoi pra ai wenyi hpe mung jaw da sai re, ndai hpe e anhte dum ra ai. Hpa majaw nga yang, anhte dai ni na ahkying ten hta hkrum sha ai, anhte myu sha ni hku na, anhte mungdan hku nna hkrum sha ai lam ni law law re ai, ndai hpyen na npu hta e anhte dip da hkrum ai lam ni law law re. Rai timung, ndai lam ni gaw anhte hpe shamat kau lu ai n re ai, anhte hpe e gara hku ma Karai Kasang a tsawra myit kaw na e shaw la kau ya lu ai n re ai. Karai Kasang a tsawra myit hpe gara hku mung ndai lam ni gaw pat hkum da n lu ai. Ndai gaw anhte a awng dang ai lam, anhte a matu awng dang ai lam kaba rai nga ai. Ndai Shakawn Kungdawn 123 gaw anhte hpe mung dai ni shaga taw nga ai. Anhte ni kaya kahpa hkrum ai lam ni, anhte a asak hkrung lam hta e ndai zawn rai nna n mi n hkri hkrum ai ni, lam ni mung law law nga na re ai. Anhte a matu, anhte myu sha ni a matu, anhte mungdan ni a matu, ndai zawn rai nna hkrum sha ai ahkying aten hta e, anhte gaw ntsa de yu na matu anhte n mai malap ai. I anhte hpe e yu lahku nga ai, dai Karai Kasang nga ai. Dai hta sha n-ga, Karai Kasang hku na gaw anhte ni hpe ga sadi jaw da sai, ndai gaw Madu Yesu Hkristu hku nna ga sadi jaw da ai lam re ai, ndai Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 16 daw kaji 24 kaw na rai nga ai. Ya du hkra, nye a amying hta gang nna, nanhte hpa mung n hpyi yu myit dai, nanhte a kabu gara ai hpring tup wa hkra lu la na matu hpyi nga mu. Shi a mying ningsang hta e anhte hpyi ai shaloi, i shi ra sharawng awng ai hku nna e, anhte hpyi ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte ni hpe jahpring tsup ya na matu, shi gaw jin jin rai nga ai. Shi tsawra matsan dum ai myit, shi a tsawra matsan dum ai myit hpe anhte galoi ma mai hpyi ai. Ndai lam gaw, i anhte a Karai Kasang anhte hpe tsawra ai, lanu lahku ai re ngu ai, anhte a sakse kaba rai nga ai. Anhte a Karai Kasang gaw anhte hpyi nga ai shaloi, galoi ma shi na pat da ai n re, i anhte ra nga ai lam ni law law hpe i, anhte hpyi ai hta jan nna shi jahkum tsup ya ai lam law law nga ai. Anhte a sakse, anhte hkawm sa lam hta, anhte a asak hkrung lam hta mung, ndai zawn re sakse ni anhte law law nga na re ai. Dai hte maren i anhte yak hkak hkrum taw nga ai ahkying ten hta, ndai Shakawn Kungdawn shara zawn i anhte kadai gaw Madu re ai, kadai gaw hkawhkam kaba re, kadai gaw sumsing lamu kaw na anhte hpe yu nu hku nga ai wa re ngu hpe anhte bai dum na ahkyak ai. Galoi ma i anhte a yak hkak tsinyam ndai kata kaw sha i anhte gaw, ndai kaw baw gum nna i, dai kaw nga mat ai, dai kaw nan mat ai, dai kaw i lawm mat ai n re sha, i anhte a Karai Kasang hpe bai mada yu ai hte, nye a myit mada shara, i nye a kamhpa shara wa hpang gaw lamu ntsa e rai nga ai. Dai hpe anhte bai myit dum ga, dai shaloi anhte gaw n-gun atsam nnan, myit n-gun marai atsam, wenyi n-gun marai atsam ni hte, dai Karai Kasang gaw jahpring ya na rai nga ai. Ndai lam hpe myit dum nna, anhte Karai Kasang a chyeju, shi a mauhpa, tsawra myit hpe anhte ni shakawn ging nga ai. Ndai lam ni gaw dai ni anhte hpe e n-gun jaw ya taw nga ai. Anhte gade ram mi, anhte a tsin-yam tsindam, anhte a hpyen ni gade ram kaba ai, gade ram anhte hpe n-gun shaja let e dip da ai rai timung, anhte hpe shamat kau lu ai, shamyit kau lu ai lam ni n re. Hpa majaw nga yang, anhte a Karai Kasang Yehowa gaw anhte hte rau nga ai hte maren, shi anhte hpe n-gun jaw ya taw nga ai, shi anhte a maga tsap ya taw nga ai majaw rai nga ai. Ndai hpe bai myit dum ai hte, i grau nna anhte a Karai Kasang gaw, kaning rai Karai Kasang i nga yang, anhte Shakawn Kungdawn 34:18 kaw tsun da ai hte maren, Yehowa gaw myit maku daw ai ni hte ani sha rai nga nna, wenyi htum ai ni hpe hkye la mu ai. Anhte ndai gaw anhte a matu myit n-gun kaba rai nga ai. Karai Kasang gaw grau nna myit maku daw ai ni, wenyi htum ai ni, grai gawng kya taw nga ai ni hte ani sha re, ngu ai hpe bai anhte myit dum ai hte, dai Karai Kasang a mungga hta anhte matut nna n-gun la nga ga, dai mungga gaw anhte a matu nhtoi, anhte a n-gun rai nga ai law. Karai Kasang a mungga na la ai, madat hkam la ai yawng hkra hte a ntsa mung, myit n-gun atsam, wenyi n-gun atsam, Karai Kasang kaw na shaman ya u ga law.